Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ программӕйы. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фылдӕр кӕны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕ та санитарон домӕнтӕм ивддзинӕдтӕ бахаста. Ног рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, спортивон объекттӕ, хъӕууон хӕдзарады рӕзт. Рахизфарсы районы кусынц национ проекттӕ сӕххӕст кӕныныл. Цы бантыст ныридӕгӕн ӕмӕ фидӕнмӕ цавӕр пълӕнттӕ ис? Наукӕйы мидӕг чи кусы, уыдонӕн хцайы фӕрӕзтӕ мӕнӕ стипендитӕ, премитӕ тынг ӕххуыс кӕнынц. Хъӕбӕлоты Билары номыл стипенди райсынмӕ ацы аз курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 36 адӕймаджы. Хуыздӕрты дзы равзӕрстой къамисы уӕнгтӕ. Стипенди аккаг систы дӕсӕрыгон ахуыргонды. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд ӕвдайӕртӕ адӕймаджы ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 8463. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1314 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 600, ковидимӕ 134-ӕй, реанимацийы 58 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц цыппӕрдӕсӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 658 адӕймаджы, коронавирусы ис 168-мӕ. Реанимацийы хайады 58 рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 13-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та дыууын аст сывӕллоны ӕмӕ 11 хистӕр кары адӕймаджы. Дыууын ӕртӕ сывӕллоны ӕмӕ дӕс хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны ис ӕвддӕс адӕймаджы, тӕссаг низ дзы рабӕрӕг фарастмӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕ бафыста ног бардзырд. Сӕ амындмӕ гӕсгӕ коронавирусы ног низ рабӕрӕг кӕнынӕн тесты хатдзӕгтӕ ныр хъуамӕ бӕрӕг кӕной 48 сахатмӕ. Хӕцгӕ низӕй чи фӕрынчын, уыцы адӕймаджы рынчындонӕй уыдзӕн рафыссын, йӕ тесттӕй иу ӕппӕрццаг бӕрӕггӕнӕн куы равдиса, уӕд. Кӕд ӕмӕ тест низ равдиса, уӕд та тест ӕртӕ бонӕй раздӕр нал уыдзӕн скӕнын. Амбулаторон хуызы рынчыны дзӕбӕх кӕнынмӕ рафыссӕн уыдзӕн, рог хуызы куы цӕуа йӕ низ, уыимӕ йын хицӕн агъуысты уӕвыны фадат куы уа, уӕд. Коронавирусӕй рынчынты хсӕн чи уыд, уыдонӕн та тест дӕттын нал бахъӕудзӕн, низы ӕууӕлтӕ сӕм куы нӕ уа, уӕд. Ӕрмӕстдӕр сӕ хъӕудзӕн 14 бон хидарыны фӕткӕвӕрд ӕххӕст кӕнын хӕдзары уӕвгӕйӕ. Хуссар Ирыстоны пациенттӕ мингӕйттӕ исынц ӕххуыс Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады мобилон госпиталы. Дохтыртӕ Цхинвалмӕ сӕмбӕлдысты дыууын ӕвдӕм октябры республикӕйы хицауады курдиатмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕй нырмӕ баххуыс кодтой мин-мин бынӕттон цӕрӕгӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕфсӕддон ведомство. Ныртӕккӕ госпиталы сӕхи дзӕбӕх кӕнынц фӕндзай адӕймаджы. Хъахъхъӕнынады министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы медицинон кусӕндон ифтонггонд у улӕфӕн ӕмӕ рентгены аппараттӕй. Ис дзы хицӕн лаборатори. Мобилон бирӕвӕрсыг госпиталы ис 105 бынаты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ивгъуыд суткӕмӕ коронавирус рабӕрӕг 36 адӕймагмӕ. Ӕдӕппӕтӕй сарӕзтой 151 иртӕсты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕг Гаглойты Анна. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сентябрӕй нырмӕ коронавирусӕй фӕрынчын сты 1612 адӕймаджы, 321 дзы сдзӕбӕх сты. Ӕртӕ азӕй авд азы онг сывӕллӕтты фиддонтӕн Цӕгат Ирыстонӕн нӕ бӕстӕйы хицауад рахай кӕндзӕн иу миллиард сомӕй фылдӕр. Иумӕйагӕй та ӕппӕт регионтӕн радих кӕндзысты 62 миллиард сомы. Ахӕм бардзырд бафыста нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты сывӕллӕтты нымӕц кӕй рӕзы, уымӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2012 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ ӕрвылмӕйон фиддонтӕ исынц ӕртӕ азӕй авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты бинонтӕ. Рахай сӕ кӕнынц фӕкӕсын цух бинонтӕн. Фиддонтӕ исын райдыдтой фыццӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ. Сӕ бӕрц у 5000 ӕмӕ 500 сомы. Мамысоны хӕххон курорт Цӕгат Ирыстоны саразынвӕнд кӕнынц 2002 ӕртыккӕгӕм азмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Михаил Бабич. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕстӕйы хицауад семӕ сразы ӕмӕ ног азӕй фӕстӕмӕ райдайдзысты цалдӕр егъау ӕмӕ ахсджиаг проектыл кусын. Мамысоны курорты арӕзтадӕн бюджетӕй рахай кӕндзысты 7 миллиард сомӕй фылдӕр. Куыд хардзгонд хъуамӕ ӕрцӕуой ӕмӕ сӕрмагонд пълан скӕныны тыххӕй хӕслӕвӕрд радта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Юрий Трутнев. Бынӕттон разамындӕн цы график хъуамӕ скӕной, уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕххӕст кӕндзысты. Рахизфарсы районы ӕнтыстджынӕй кусынц национ проекттӕ сӕххӕст кӕныныл, аразынц ног рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, спортивон объекттӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕ ис хъӕууон хӕдзарады къабазы дӕр. Рахизфарсы районы рӕзтыл журналисттимӕ ӕрныхас кодта районы сӕргълӕууӕг Фрайты Сослан. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы бынаты нырма уал ныссагътой фӕсарӕнтӕй ласт ӕнгузы хуыз Чандлер, фӕлӕ дзы тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн Лара ӕмӕ Фернор мыггӕгтӕ дӕр. Рахизфарсы районы быдырты компани «Эколенд» йӕ куыст райдыдта 2008 азы. Кусынц 40 гектары фӕзуатыл. Фӕнд ӕй кӕнынц фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕдӕппӕтӕй 100 гектары онг. Урожай будет на четвертый-пятый год. Это такие стартовые урожаи. Мы к этому времени планируем сделать хранение, переработку. У нас будет полная переработка. Планируем виноград сажать. Здесь хорошая экспозиция на солнце. Ну, спрос это на, в принципе, на внутренний рынок будем ориентироваться, потому что он полезен и экологически чистый продукт. Дудайты Роберт та йӕ бинонтимӕ хъӕрмуӕтты куыст кӕны ныр ӕхсӕзӕм аз. Парадайз, зӕгъгӕ, пъамидортӕ зайын кӕны хи хӕдзары 400 квадратон метры фӕзуатыл. Фидӕны пълан кӕны хъӕрмуаты ауадзын газ ӕмӕ йӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Рахизфарсы районы сӕргълӕууӕг Фрайты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кусынхъом адӕмӕн канд район нӕ, фӕлӕ республикӕйы хицауад баххуыс кӕнынмӕ алкӕддӕр у разы. Сегодня очень много предложений. Главное, чтобы люди хотели работать, а реализация всего зависит уже от их самих. В основном те, которые люди к нам приходят, мы создаем все условия для того, чтобы они могли заниматься сельским хозяйством и на дому тоже. Беслӕны ӕнтыстджынӕй кусынц куыд хъӕууон хӕдзарад, афтӕ ӕндӕр къабӕзты рӕзтыл дӕр. Рӕвдауӕндӕттӕм рад айсыны тыххӕй амайынц ног рӕвдауӕндон 230 бынатӕн. Арӕзтадмӕ цӕст дары республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Основные работы сделаны. Сейчас занимаемся отделкой помещений, шпаклевка, облицовка плиткой. Вот это все работы проводятся. То, что сейчас снаружи мы видим хаос, это буквально через неделю уберется. Сейчас подземные коммуникации закроем и здесь уже начнем заниматься благоустройством. Кусгӕ рӕвдауӕндӕттӕм та амайынц уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Зӕгъӕм, Беслӕны дыккаг рӕвдауӕндонмӕ бафтыдтой уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Ныр дзы 10 бынаты фылдӕр ис. Национ проект «Демография»-йы фӕлгӕты ацы горӕты 2 азы размӕ сарӕзтой рӕвдауӕндон 130 бынатӕн. Тагъд рӕстӕг дзы йӕ фарсмӕ самайдзысты 550 бынатӕн нырыккон скъола. Ацы мӕй та амад фесты, спортӕй архайын кӕм ис, ахӕм чысыл стадион. Люди уже по-другому как бы начали здесь жить. Самое главное, те задачи, которые ставит и глава республики, и федеральные власти, это нормальные, комфортные условия, чтобы для людей были созданы. Сегодня мы все делаем совместно, конечно, с республиканской властью. И вот реализация вот этих всех проектов сегодня у нас здесь, вы сами видите. И сейчас увидите, какой у нас факоп, то есть, ну, спортивный вот этот комплекс. Поэтому в дальнейшем у нас здесь планируется школа. Это уже по генплану у нас развитие Беслана на 550 мест. И я думаю, микрорайон уже будет совсем по-другому здесь выглядеть. Беслӕны ӕнтыстджынӕй архайынц фӕсивӕдон политикӕйы дӕр. Сӕ минӕвӕрттӕй иу у Бӕрӕзгаты Зӕринӕ. Бацархайдта форум Машук ӕмӕ Дигорияйы. Йӕ проекттӕ банымадтой хуыздӕртыл. Грант ИР-Медиа, который будет реализовываться в правобережном районе, он направлен на создание штаба медиа-волонтеров для продвижения положительного контента о добровольчестве и мерах его поддержки, для того, чтобы ребята знали, чем занимаются волонтеры, и еще большее количество молодежи хотело вступить в наши ряды. Проект, который я защищала на Дигории, это национально-культурный медиакурс Home Алания. Он направлен на консолидацию молодежи разных национальностей, живущих в Северной Осетии. Нырыккон инфраструктурӕйыл архайын, хӕрзхъӕд ахуырад исын, спортимӕ ӕмхиц уӕвын ӕмӕ архайын культурӕйы къабазы. Ахӕм пълӕнттӕ ис Рахизфарсы районы рӕзты пъланы. Районы сӕргълӕууӕг Фрайты Сослан зӕгъы, сӕ сӕххӕст кӕнынмӕ ис куыд тыхтӕ, афтӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дӕр. Пелиты Сабинӕ, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕн фиддонты бӕрц фӕфылдӕр, уый тыххӕй фехъусын кодта профилон министрады разамонӕджы хӕдивӕг Кучиты Зауыр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, пандемийы рӕстӕг лӕггӕдтӕн адӕм къаддӕр фыстой, бӕрӕггӕнӕн 40% йеддӕмӕ нӕ уыд. Ныр уыцы нымӕц фӕбӕрзонддӕр. Ацы азы фараст мӕймӕ дон ӕмӕ канализацийӕн фиддонтӕ бафыстой 72%, хъармгӕнӕн рӕстӕгӕн ӕмӕ тӕвд донӕн 85%, газӕн 87%, рухсӕн 79. Кучиты Зауыр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй кӕд апрелы пени ӕмӕ ивартӕ фидынӕн фӕткӕвӕрд фенцондӕр кодтой, уӕддӕр коммуналон лӕггӕдтӕн афойнадыл фидын хъӕуы. Предприятиям коммунального комплекса необходимо нормально функционировать. Работникам предприятия нужно вовремя платить заработную плату, платить налоги, другие социальные обязательства выполнять перед государством. Поэтому мы рекомендуем населению своевременно и полностью платить за коммунальные услуги, несмотря на вот ряд послаблений, так скажем. Что важно, не накапливать свои долги за жилищно-коммунальные услуги. Потом это будет, ну, достаточно так тяжело расплачиваться со своими долгами. Россети Цӕгат Кавказы ацы аз рухсӕй сифтонг кодта нӕ республикӕйы ноджы 1000 объектӕй фылдӕр. Ног пайдагӕнджыты хсӕн 82 хицӕн адӕймаджы ӕмӕ юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, ахӕмтӕ 223-йы. Уӕлдай ӕргом энергетиктӕ здахынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты ифтонгад ӕмӕ техникон цӕттӕдзинадмӕ. Уыдоны хсӕн та фылдӕр хай ахсынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕ, стӕй спортивон комплекстӕ дӕр. Россети Цӕгат Кавказы лӕггӕдтӕй пайда кӕнын райдыдтой чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомад ӕмӕ аграрон кусӕндӕттӕ, егъау цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ сӕ инфраструктурӕ. Ӕппӕты фылдӕр ацы аз электрон тыхӕй сифтонг кодтой Дзӕуджыхъӕуы микрорайон Ног горӕт. Мӕздӕджы районы скъола 500 бынатӕн ӕмӕ Мичуринӕйы рӕвдауӕндон 110 бынатӕн. Ног объекттӕ сифтонг кӕнынӕн аразынц дӕлстанцӕтӕ, уӕрӕхдӕр кӕнынц электрон тыхы телтӕ, куысты пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй. Студентты зонадон куыстмӕ разӕнгард кӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны 2017 азы снысан кодтой Хъӕбӕлоты Билары номыл стипенди. Ацы азӕй райсынӕн курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 36 адӕймаджы. Хуыздӕрты дзы равзӕрстой къамисы уӕнгтӕ, республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, парламенты ӕмӕ наукон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Стипендийы аккаг систы 10 ӕрыгон ахуыргонды. Цавӕр фӕндтӕ ис курдиатджын студенттӕм, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Ацы колбӕты тагъд фӕзындзысты, стӕмыл нымад чи сты, картофы ахӕм мыггӕгтӕ. Томайты Тимур сӕ ныртӕккӕ хъацӕнтӕй дзаг кӕны. Иртасын ӕмӕ йӕм халсарты ног хуызтыл кусын тынг цымыдисаг кӕсы. Наукон куыстмӕ афтӕ разӕнгард кӕй у, уый фӕдыл Тимурӕн саккаг кодтой Хъӕбӕлоты Билары номыл паддзахадон стипенди. Студент йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕн ахӕм хуызы ӕххуыс ахсджиаг у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куы ӕрбакодтой ардӕм экскурсимӕ, равдыстой нын, радзырдтой нын, куыд у, цы у, цы аразынц, куыд аразынц. Мӕ мӕн дӕр бафӕндыди, ӕмӕ ӕз ӕм бафӕлварон. Афтӕмӕй ам баззадтӕн кусынмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Наукӕйы мидӕг чи кусы, уыдонӕн хцайы фӕрӕзтӕ мӕнӕ стипендитӕ, премитӕ тынг ӕххуыс кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ӕрыгон ахуыргонд адӕймаг, фӕсивӕд чи архайы наукӕйы мидӕг, уыдон хъуыды кӕнынц, рохуаты кӕй не сты. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕм ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Наукон разамонджыты сӕйраг хӕс у рӕзгӕ фӕлтӕр зонындзинӕдты ног бӕрзӕндтӕм разӕнгард кӕнын. Ацы лабораторийы мемӕ кусынц мӕ кӕстӕртӕ, студенттӕ чи сты, уыдон. Уыдон руаджы куыст цӕуы размӕ. Мӕ дзы ис ахӕм хорз лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, кӕцытӕ зонындзинӕдтӕм тырнынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй истытӕ базоной, уый. Тынг ӕрӕджы радтам ӕмӕ нын Государствойы регистраци рацыди иу сорт. Хъӕбӕлоты Билары номыл паддзахадон стипенди снысан кодтой 2007 азы. Уӕдӕй абонмӕ стипендийӕ кӕй хорзӕхджын кӕнынц, уыдоны нымӕц дӕсы онг фӕфылдӕр кодтой. Йӕ бӕрц у 10 000 сомы ӕрвылмӕй. Райсыны фадат ӕй ис уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ профессионалон училищӕты студенттӕн. Студенты Стипенди райсынӕн студенттӕ бацархайынц конкурсы, уый тыххӕй та хъуамӕ сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттой ахуырады министрадмӕ. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ хыгъд ссарӕн ис нӕ ведомствойы сайты. Студентты бон у сӕ курдиӕттӕ бадӕттын июнь ӕмӕ июлы. Къамис ӕркӕсы сӕ ахуыры ӕмӕ наукӕйы ӕнтыстдзинӕдтӕм, бирӕтӕ равдисынц сӕ наукон уацтӕ. Хъуамӕ алы куыст дӕр фидаргонд уа дипломтӕ ӕмӕ сертификаттӕй. Ацы аз стипенди райсынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 36 студенты. Дӕс дзы райстой материалон ӕххуыс сӕ наукон куысты рӕзтыл бакусынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕвдӕсӕм ӕстӕсӕм ноябры Цӕгат Ирыстоны боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм фӕивдзӕн, гӕнӕн ис ӕмӕ уара хуылыдз мит, баддзӕн мигъ. Фӕндӕгтӕ уыдзысты бырынцъаг, уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказы гидрометеорологийы управлени. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофыртӕм ӕмӕ фӕндаггон змӕлды архайджытӕм сидынц, цӕмӕй фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Шофыртӕ хъуамӕ фӕндӕгтыл цӕуой арӕхстгай, уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, зымӕгон рӕстӕг ӕдасдзинады тыххӕй фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ рацӕуынц сӕрмагонд техникӕйы ӕртын иуӕджы. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.